labangso ame long itu memele dorsing rong hang isuman ithini alam the amu thak itu kachisong songja tumhan kachisong tumhan itu junudak alam the nang itu labangso alam the aposi itu malang lipan pini labangso alam the masih reply pini si kecengsi itu KSYC ame buku longso daring leng alang lihin besi labangso alam the jai pon itu nanti itum Carbistian Association lapen KSYC itum patumi tim Carbenglong pensiun interaction program bangso program kibia long harokha MLA akihai dorsing long han kitam tang karbia khei tuning si tuning lapen longre phela angtan men ang chongir tumar deng ben job nai bola so kache song lapen bola so kamat thali so ja tom han ingcham lapen anu kaciri pu kapang para bang ke aprang si nitung kado ka beda khei ka ching hon akar bia rat tunan tuning duk cipaklang yang samsi ming ke pufi alam ke kecepeklang nasila bangso alam bangke Karbianglong autonomous council kacaria bangku tungsi tamela bangke cini si keme lapen ke alang li tumsi Karbianglong autonomous council kacaria bangku atumen sila so PGR alam ke kapi prung Juning February ceklo la 15 na mo ke do damang ke lagi amethang alang li methang atumasi cethalo lasila bangso kapi prung amet kapi kar talang litu methang lasila bangso me bang alang litu cepe mersi gini lapen ke lake longli ke nili kaita ninge verlom pen Karbiang arada tum Karbianglong arada tum la bangso alam chini netik realization longli tike nili ninge veri longli henlo ilitum achithe abong longli jong se abilu ta khaita abilu longli jong se abilu bulo ta council ta abilu la bangso council par pu kraile ke mi gali ke matidi non autonomous state ke hang mareta ko pilola along lila bitu autonomous state na lo bibo par ku kraile ke meji kali sining ben long lia dak lagi bi meji kali lapen ke alang litum non garanti piun ma jong se alang litum garanti pithek pulote kroy la alang non kaje sombong tu ita me pedokli mena labang so Karbianglong ave det si tame labang so pirthi tak mi muchora Karbianglong dolang walang litum garanti piun ma kali pulut dakhe do siksak ong lo pulut eli tum ha ceklu long pi ceklu long su long le tam rum noi pula bangsa garanti lang litum piun ma piun pulong te chok ala chesong se dedike lasi ala hai kadok kawe alam pensi la bangsa press meet alang litum thalo la pen nili metha masita manje tong duno nili lam the ta chepe klang lo la pen Karbianglong karbia rata tum sita me kamatha thek kamatha ke chok abang pu atum bang kya methang alam ke chepe klang re si keme VGR alam ke ningkan si non ke pleng lo lapela so PGR alam kapi prungda council kachari abang pu atum ben si kapi lapen ke la non angthun sit in demonstration ke do ke Karbi Student Association ke SYC pen so allies group atum si ke klembo lapen la so long ke ni litum ta dudun nili methang mata do basi normal nili cici ne nili ong nili prane mesen la nili ni buta ciri re la lapen ke pangcam pahon lam buta nili non maje theklong ne lam nili lasi inut MLA abang pu pen public representative abang pu ang ho pen la ingcham ani pu kaciri pu la so lam the nang ke klang ke la ke chelon le la pen ke la bang ke very much condemnable la sila so na lam the bang ke lang litum ningge je dan e so na lam bang ke la son la tumi pen ke cheng bang ke public interaction pulote rat pen si kaching ki ke jethan rat pen kaching ki ke jethan pulote rat ki sung si ko pipia ki sung si rat atum ke jetong nang ma hala hui bang si jethan yang pen hala so ki sung ben ke pe jok ya BDP ne alam si jethan ni hala bang so long bang ke ko pil malang ni tum jethan ni bang ke khei la pen ke long ri long pat khei kering ber thekji non e prang da khai kan ti ma pun kering dun den te ya lam si jethan ni long ri long pat ki thir klong nang ya lam si jethan ni la pen ke long le phelang ka cherai kom thek ya BDP ne si jethan ni la mong son par si ta me non na o himia tum choklem chodam war sai o pipia war sai si non la council pen non ka chari ko ma tum pen ke wan bi ma ke ka pe long i ma ke wan ni ma ala wi si jethan ni ka chari ke che se kia mo si ta me bang apun
ilitum lanon ki tumi o kimi Pini karbeng long ai su maka ko pisi ke do ma hala hai thak merakan jiru jipu ke do ni nu na kama tha cita pini emele dorsen long hai bang ke pini ivi thik imek remeglan pen labang so ka che song ji pula bang so ang deng na ka che si ka tum bhan mate isi khai song japi tu ma bhan ta dalang in cham ko pu bang ke lage jiru tum la pera ka prek karbeng long ara pare karbek khai khana ko pai ke la mu ka prek ka bel kusum tum bang chong ra tu sila bang so ko tha bang ke nilitum alang lipam jasemet kapinren kon bangke sudah labangke gunung phida pusona bangke alang li claim pedanangi jong si kenang sot pulo tangte pindorfen han ke chok che ke lili kona nap si alang li ke claim ke chok che ma bangka laga por nangali lu kudang tutme jong dakman kok sila bangke feta pinil tumna puson claim pinikil tumke KSA analyze mata KSA KSYC pan kapre sama pan cherum pet kala bangso ka che song ke lake itu mak khai phana man ga chapi pen chi tum ka che song chi karbi a phar fil tum ma ke pe thi bino lasan plota me peri dorfen han ke alang like karbi galidan man te alang like ini karbi a khai pharman na ni ka represent kalima te assembly along assam legislative assembly alang phar kar gara ka chotol ke la karbi khai pharman kali alang li hala jaksi boyfriend gres nangji ke ini hempre ka pharman kuno teacher forman kuno hal da felang tu malam hibang pek lagu naik people olang pek lagu dela ili tum kaca son phonan ten laptop lasi nili tum ki pugang tum mangala hello nangli jongjong la political advantage aphan political interest aphan log bang ke nangli karbi aman chejore nili pugang tum mangala karbi aman pinil bangso pherakia mei pen dorsing rohang ke hai phan ke thang tum mangala bhelno je bangso PGR along le la pekan ke khe along le ang tan na chongwir to mare teng jok nai ko ka chi song bang ke itum ka sacrifice itum khe long re phan ka chi hodai ge la ka chile mala male la pen alang phan dak si pudang tu nitum a sentiment la pen itum long le khe la khe nei ke chin hon pen nang le tum na chile bi a the ni le tum iyo ke prani ding thine ka jong ta me la bang so khe kar bia khe la ben ang tan me nam chongwir to mare teng me kar bia khe long le jok nai ku chi hodai ba me ka la sila da ka so nang le tum nang chile thap nang pu thap nang group de tum man de chi chache apok si dorsing rong hang emilia ke hai ke kar bia khe a phan ching hon he alama bang masa kon di pajit me tu alang ila anzi haroghat a constituency legislative assembly constituency kar bia rai aphan an chelang li ke pang dai lo je alang li kar bia tum dubik poi bhi tam alang li personal pa ya tame api ya tame kar bia khei tum apuna chak do bolang li matha the kunane aktan me na chongwir ake che phan sai lang li pa do pa ta ki pi la pe kar bia tum kitu ke la inglong to kanu benarat tame baing putame la dorsing rong hang ula ke che angtan me na chongwir ake che along si ake residam ni lason ka thera tam dulu lakchu takali la alang li non la ni to ka che so tum hala sona na pin re ma ba ke lang ni tangka kang ri ong la pen jasime pek ke siam tuliram ro hang ani parong yi pu mane non emele election ai la tikel long le pade pa dana bolang ni siam tuliram ro hang ka ni parong yi po jo ni sila ni to phana ni jitha ka je tu la ke ni tu me matun ta ko pri la pen ni to pini la bangso phena kya mai ka si dorsing ro hang ke han putang tu jala iprap jin pe la bangso ko che sora bhatian chwa hite kar biang lo mat to kanu nitung suluk sudah memang ka song padoji jong se la iprap jin pe jong si dia chwa hite